Inersimasut ullaakkut sumunnartarnersut. Paasilerpara ulapputtaqisut. Assigiinngeqisunik suliaqarlutik. Sulisoq imaaliorpoq. Sulisoq imaaliorpoq. Usiassitaasut ingerlapput, ingerlapput. Ai. Godmorgen. Bussertitsisuullunga sinnattortunga. Erinarsorlugu. Bussit aasakkaasut ingerlapput, ingerlapput. Busseruma sangoriarlunga unikkuma inuit taava ikiorartikkaarlugit busserujorujussuarnik ingerlaqqittarlunga. Aquttuullunga. Ai. Pisuttuartuuguma angalaarlunga. Inersimasummita susarpat? Umiartortoq. Kaalikasik. Umiartortutut alakkarsinnaavakkit. Ajoraluartumik aallareerama. Ai. Ajunngilaq tulliani. Aappi. Aap, sulilluarisi. Qujanaq. Ikuallaavik? Ja. Suliffik alakkarsinnaavara. Ilaana, pulaarniarit. Yes, aggerpunga. Aap. Ja, bye. Pisuttuarpunga eqqarsaanerama, inersimasut ullaakkut sumunnartarnersut. Paasilerpara ulapputtaqisut, assigiinngeqisunik suliaqarlutik. Sulisoq imaaliorpoq. Sulisoq. Ai, siallilerpoq. Sulisoq imaaliorpoq. Bye! Bye! Hello. Ja, hallo. Hej. Hej. Nina Vivi. Uanga Ole Larsi. Aap. Uallaavik sulisoq. Aap. Ulloq ataaseq qanoq sulisarnersusi takutilaarsinnaaviuk? Ilaa, taavaliorsinnaavunga. Yes. Taava sumukassaagut? Tassa aallaqqaammut immaqa isertarfimminngaanniit aallaqqaammut aallarteriarutta taava naammassiartornera ilutigalugu ingerlarusaassavugut. Aap, qanoq, yes, ikuallanneqartarnertut suna sukkut taava brevikkut anillattarneri immaqa tamakku tamaat takusinnaassavugut. Yes, torrak. Alakkassavarput. Joo. Ai, joo. Misilissinnaavara? Ilaana, misilinniaruk imaattoq ilitsersuutissuakka qanoq, ja, qanoq iliornissat. Yes. Una quutinnguaq tigugukku, tassa ammukartaataa. Aap. Qummukartaatigalugu. Taava uuminnga sumut ingerlanissaa aqussuat. Joo. Kraanersuaq aqulerpara, eqqagassi immikkoortilerpakka. Aap. Aap, tassa kakkuninnga tassa tigusiniaqqutit. Aap. Taava ammukarterusaassuat. Aap. Uuminnga. Aap. Usi. Uu. Uuminnga. Uunga sakutilaarsinnaavat. Aap. Taava siumoortilaarlugu taava kattukaanni una. Uunga. Siumoortoq. Aap. Naa. Aap. Taava Tassa amukartiinnaruk. Nalaani pereerputit. Tassa una unitsiinnarlugu ajunngilaq, una ammukartaataa kisianni ingerlakkut. Aap, aap. Ammukarpoq, ammukarpoq. Soorlu spillerluni. Aqutsilluni. Ammut apuuppoq, apuulerpoq. Ammut naqiinnaavissavara. Tassa unitsiinnarlugu uuminnga uunga imaalillugu. Uunga imaalivat taava. Aap. Massakkut tigusiartulerpoq. Yes. Taava tigusivunga. Taava qummukartiinnassavat uunga imaalillugu. Aap. Eqqiassat tigusivunga. Wow. Soorlu spillerluni. Aami, aquppara. Taava sumut ilissavakka? Tassa qummukartiulaaginnassavat. Aap. Taava massakkut ikuallaavikkut nakkartissanngorlugit qummukartippat. Qisuttuissanngorlutit ikuallaavikkut. Aap. Qummut apuutiinnavissavara? Suu. Yes. Ja. Taava? Taava una qorsukkaluttunnguattoorukku nammineerluni ikuallaaviup tungaanut aallassooq. Aap. Aana? Tassa taakku ingaatiinnarlugu aajuna nammineq tassa ingerlalerpoq. Taava. Aajuna takusinnaavarput. Eqqagassi tigisakka uunga nakkalerput. Torrak. Suna tamaat takusinnaavara. Taava suna tamaat aqullugu. Ikuallaavik. Nakkartinnginnerani nammineerluni oqimaataqqaassooq ammukalaarsinnarlugu unissooq nammineq. Aap. Taava taamaalereeruni oqimaatassappoq qanoq oqimaatigisut inginnerluni ikuallannialernertut. Taava massakkut unereerpoq oqimaatareerpai. Taava ukua iparartiinnassavaat. Uunga? Aap, tassa uunga imaalillugu. Tamaat taamani ammartissinnarlugu. Aap. Qummukarteqqiinnassavaat. Eqqagassi igereerpakka, taava ingerlateqqilerpakka, uunga qeqqanukarteqqillugit. Torrak. Soorlu spillerluni. Suna tamaat aqullugu kisianni. Eqqagassat ikuallatassat uuma iluani aqunneqartarput. Kissassusaa takuneqarsinnaavoq. Torrak. Uku taava toortagassarporujussuit suunuku? Tassa aajuku ukua reistit ikuallaaviup iluaniittut ingerlaartitsigisumik aaqqissuuttaat taava nammineq aalajangiisoq qanoq sukkatigisumik ingerlasoqassanersoq ikuallaavittaata iluani. Taava ajaraasuaq qanoq aamma sukkatigissanersoq aamma uani aalajangertarparput. Tassa. Imaat maanngaanniit imikiattoq illoqarfiup tungaanut nassiussortaratsigu. Taava uanngaanniit aquttarpaa qanoq kiatsigisoq illoqarfiup tungaanut ingerlanersoq. Taava utertorlugu. Taava ugguuna takuneqarsinnaapput illoqarfiup tungaanut imaluunniit utertoq qanoq kiatsiginersoq. Attainannguaq, ikuallatassat ikivatsitassuka. Tassa ikuallaaviup tungaanut ingerlaartussat. Tassunga ikivatsit. Aatsaat ila kraanimik aqussivunga. Uuma iluani ikivakka. Uunga qummukarteriarlugu. Ikuallaavinnguartut. Uanga eqqagassi eqarlugit. Orneqarama aamma. Tassa aap, aajuna tassa. Uuma iluani ikuallaavittaviat. Taqqamani inneq annertoorujussuaq tassani piusarpoq. Taava uuminnga una uumannguaq ajarartarpaa tappikkunaa attainannguaq nakkartitatit. Taava ukkuuna ajanneqaraanni ikuallaavimmut ingerlalertarpoq. Nå, taava igitakka ammut nakkariarlutik ajattarneqarlutik oorni iluani nakkarlutik. Suu. Oorni ilua. Wow, kakissaaq. Ikuallataat inuinnaat igittagaat ikuallanneqartartamani. 2.5 tungaanut annerpaartigisarpaat. Soorlu 50 qaangeraagut taava nillusarsinnaasarparput imaluunniit eqqakka apeqqutaallutik qanoq annertutigineqartarnermik kiassuseq aalajangersimassuutinniartarparput tappikanngaanniit aqutsisoqartumminngaanniit. Kissaaq aamma ukkuan kissarpoq. Taava massakkut igittat, arsakkunngortut aniapput. Pisuttuarpunga eqqarsaanerama, inersimasutut taakkuussunngeqqammersoq. Taava taqqamit takusatta illoqarfiup tungaanukartut. Aa. Assigaa tassa una, tassa illoqarfiup tungaanukartoq. Aajuna imeq naluttarfiup tungaanut. Suu, tassa aana illoqarfiup tungaanukartua. Aa. Taava naluttarfimmi ilaa. Manna pisuulluni kiappoq. Ii, inuutaa nalussinnaapput. Oh my God. Tassa tappikani qulaat tungaani pujoralik salinneqartarpoq. Aa. Sapinngisamik mingutsitsinani illoqarfiup pinissaa pillugu. Taava pujoralik isaannarmik takuneqarsinnaanngitsoq. Tassa uunga poorsuarmut nakkaasarput taakkualu tassa nunanut allanut nassiunneqartarlutik. Aa. Sooruna nunanut allanut nassinneqartartut? Tassa cementimut akulerullugit atoqqinneqartarput. Nå. Nisorivakka. Aa. Taava suna tamarmi maani ikuallaavimmi atoqqinneqartarpoq? Tassa sapinngisamik atoqqinnissinnaasut tamaviisa nassiussortarpagut. Atallaat. Hello! Hello, hello! Tassa massakkut immikkoorteriartilerpakka. Elektronisk. Elektroniskit. Kuultitallit kuultitaqanngitsut. Atorneqaqqittarami aamma. Pissanganaq. Fjernsyni isatersinnaavat. Ja, uanga fjernsyni isaterusuppara, aap. Torrak. KH aajuku. Immikkoortiternikut. Aamma takussiuk, aamma immikkoortinneqartoq computerit, bærbaarit, assigiinngitsullu maani immikkoortinneqartarput. Uani kabelit, tastaturit, aajuku, eqqarsaataat qanormaa harddiskitai, aajuku, plastikkiusartai, tassuuna tamaavisa maani immikkoortinneqartarput. Torrak, ila torrak. Fjernsynitai isatilerpara. Tassa unannguaq atorlugu ukua skruinngui piiassivatit. Taakkua kaassikkiartugut. Ja. Uanginas. Taava sumut nassiunneqartarpat? Danmarkimut nassiuttarput tamarmik immikkoortitersinnarlugit. Ajunngila, ajunngillat. Tassa. Suliat ajunngillat. Suu. Aana kuultitalik, uuma iluani kuulteqarpoq. Danmarkimi nassiussassat. Danmarkimi aateqqillugit atoqqinneqarsinnaammat taakkua kuultit. Taava uunga iginneqassapput. Aajuku tassa kuultitallit atoqqinneqarsinnaasut Danmarkimi nassiunneqartartut. Ilaa tupinnaq, fjernsynit, computerit, teknologiit tamangajammik kuultitallit. Kaa. Tassa massakkut Danmarkimi nassiussat taakkua pappilissat atoqqinneqaqqittussaapput sequtsersinnarlugit Aamma sanaqqinneqaqqillutik. Wow. Taava ukua igitassaagaluit pappilianngoqqittarput. Danmarkimi nassiinerani. Sanaqqinneqaqqittaramik sequtsersinnarlugit. Aa, kaa torrak. Haami, aajuna ima ittunngorumaarput taava ukua papkassit. Danmarkimi nassiutseriarlugit pappilianngorumaarput. Immaqa taava meeqqatitartaasannaapput seqinneq. Atiga aamma allassinnaavara. Igitassanik atoqqiinerni aamma pappiliamik uagut atornerusinnaavugut. Ilaa torrak. Taava aamma una maskiinaq misigilaarsinnaavoq uku pappilissat aamma poortornissaat uminnga maskiinami. Yes, kaa torrak. Taava igissavakka. Tassa taakkua igiinnassavatit iluanut. Yes. Iluanut igiinnarpat? Tassa iluanut igiinnassavatit. Matusinnarlugu arriitsunnguamik una ajortissinnaagit taamaattumik arriitsunnguamik imannak tigummillugu qummut apissikkiartortissuat. Una peeriarlugu? Aap. Arriitsunnguamik. Tassa. Aap. Tassa parnaarpoq massakkut isumannaatsunnguarpoq. Aap. Una attataasannguaq tuuginnassuaq. Una? Suu. Kaa taava massakkut suai? Iluani? Tassa iluani massakkut naqittai. Aa. Taava massakkut taava igitakka angisoorujussuit mikisuaranngorpat. Tassa. Saatuaranngorpat. Tassa, tassa naqittai. Aa. Taava naammasseriarlugu una tuutti. Qilersorpiaat. Naam. Piaro. Piaro. Aa. Kaa aajuku igitakka saatuaranngorpat. Aajuku. Aajuku eqqagassartartorujorujussuit savimminnitallit. Maani ikuallanneqarneq ajorput. Maani nunami assiinnartarpai. Tassa eqqagassat Kalaallit Nunaanniiginnartussat. Ilikkarparput. Tassa maani savimminnitallit suulluunniit maani iginneqartartut. Savimminnitaqanngitsut ikuallaavimmi iginneqartarput. Bulldozermik ilaarsinnaavunga? Aap, tassa misigilaarsinnaavoq annikitsunnguamik qanoq ingerlanneqartartoq takuniassuatit. Aap, yes. Ullumi ikuallaavimmiikkatta ilikkarparput. Ikuallaavimmi ima kissanneqartartoq. Naluttarfimmullu illoqarfimmillu ingerlateqqinneqartartoq. Taamaattumik naluttarfik kialaarpoq. Aana attorlugu kissaaq. Nalulluarpisi? Aa, pissangakkilli suna suliarinikuusimaneraa ullumi qaqugumikkut isissava? Hej. Hej. Ajunngilaq. Illimmi? Ja. Ullumi illisuit? Filmiliorama. Aa, suna pillugu? Eqqaavissuaq. Wow, uanga ullumi aamma Ikuallaavimmiippunga. Aa. Ja. Filmiliat takutigu? Qaa. Yes. Uallartillaa. Ja. Aa, aa. Aa. Yes! Haja, kinakasian aamma kasuttatarsaq ingerlaarneq. Halai, eqqaassaatitinut imaattoq. Nakkaattakut, Qanormita iliortuummi. Immaqa tuniniartuukkit. Oj. Taava immaqa suli eqqaassaateqartoq. Aa, imaarsimavat eqqaasoqartaruniluunniit. Assa. Nuup taama eqqaavaqartigaluni eqqaassaateqanngitsoq. Marseraluarakkit tamakku samaniittut eqqaavippassuit kisianni aamma soqanngitsoq. Immaqami marserlualaaraluarama. Aa! Soorlu inneqqaasa. Immaqa 100 kronerissuaq ila. Ai, eqqaassarujussuit. Immaqa taakkua tuniniartuukkit. Qujan. Ikinneruppunga ullumikkut. Immaqa katersortuukkit. Naa, qasunnittoq nuanneq. Immaqa eqquutissasoq ila. Sakkullu eqqaassanik, pissanik ualuupput. Ai, takuuk eqqaaminngaanneersoq. Aamma kalassuaq. Aa, kiamma aamma pisiarissuaq eqqaassarsuit. Ai, sinnattorsimasoq. So. Oo, torrak filmiliappajuk. Ui. Aa, uanga ullumi Ikuallaavimmiikkama. Aa. Ilikkarpara Ikuallaaviit soorlu eqqagassat. Nunami sumut tamaanngaannissaat immaqaluunniit atoqqiinissaq. Aa. Taanna suliniutigisaraat. Aa. Ija, atoqqiisarput amerlasoorujussuarnik, bærbaarit, computerit, kuultitaqar. Aa. Ija. Ilumut. Ija, kuultitaqartarsimasut. Taava nasseqqittarlugit atoqqinnissaat. Aappaju. Suu, aamma pappilianngorteqqittarpaat karsi. Aa. Ija, torrak. Torrak. Soorlu illit filmilianni. Sinnattorsimasoq, soorlu eqqagassat ikkaanni 100 kroner nassinnaalluni. Sinnattorluni. Ija. Torrak filmiliappajuk. Qujan. Tissinaq. Aa. Naa, uanga angerlalerpugut. Ija, uanga taannaaquttaa taamaasigama. Aap, takussaagut. Takussaagut. Qujanarujussuaq. Itittu. Nuanneqaaq. Takuss. Godnat. Siniffinnguara. Immaqa Illinni filmiliat silmittussaqaaq. Godnat. Pisuttuarpunga eqqarsaanerama, inersimasullu takusunnartarnersut. Paasilerpara ulaquttarisut, assigiinngeqisunik suliaqarputit. Sulisooq imaaliorpoq. Sulisooq imaaliorpoq. Sulisooq imaaliorpoq. Sulisooq imaaliorpoq. KNR Nuuk TV suleqatigalugu aallakaatitsisuuvoq.